Good morning, ka-Premier Investors. Hi, I'm Crisanta Untalan, your friendly Premier Partner. As you can see, nandito po tayo sa isa naming project, ang Centro Premier Tayapam. Ito po yan. Ito po ay located sa Bani, Bayambang, Pangasinan. Katapat po ng Saint Vincent Mayor's Park. Tara, libutin natin yung buong subdivision.